Ari bos dolai aya kene. Iya. Selalu. Ari bos Haji Didin Jagal Birawa Purwakarta kali ibu. Aya ya nuhun. Ari bos ade muncul jaya teh acan kapayun. Menak mamah Iroh pemangku hajat. Bos Adut di Pajang. Bos Adut Bandar Kebo di Pajang. Mamah Adel Sora Kaparayun. Gara-gara Mama Iro pemangku hajat. Ari Api Haji Jono Mega Perapatan kali ibu ayah. Bambu Solenang. Gidang Api Haji Jono. Gara-gara Api Jono ada bagus. Bara-bara dirilah bari dianggo kasuka gali suka gali suka gali. Gara-gara Api Jono di anu bagus. Api Haji Jono Mega Perapatan. Api Haji Jono Didin au. Api Jono Raja Dunia. Pangaju Labuan lantaran tikitu deui Mamah Iroh Mama Iro anu mana Mama Iro pemangku Adel disarangan Mama Adel anu mana Bos Adut Bandar Kebo daun hiris. awit teh pangaju Labuan lantaran tikitu deui kitu deui kitu deui Bos Jajang Bos Haji Jono anu bager. Iya beres. Bos Sora bedilu pura mega paripaos daun terbayang hiris. Bos tegang Haji lepat sagedi. Bos Haji Didin Jagal Birawa Bos Haji Purwakarta. Didi jaga pilawan mana. Bos Adut Bandar Kebo. Bos Amut Bandar Kebo Iya beres. Eta ukur. dari Abdi gagal. Ari Asutung Bos Dedi aya Asutung. Sar Mama Iroh Bos Adut Kaparayun. Bi penjuga labi. Bos Adut. Tetap dede. Bos Adut Bandar Kebo. Bos Adut Bandar Kebo. Pemangku hajat. Doa burung adi pisong. Ay. Langsung itu langsung. Sor Bos Mama Adut Iro. Bandar Kebo anu Bos mana. Adut Bandar Kebo. Doa bener di bawah. Didin Mama Iroh Mama Adel Daun kiri Sor Bos Adut Bandar Kebo anu simpati. Mama Iro Ari Bos Ajib. Ari Bos Ajib aya Bos Ajib. Bos Adut Bandar Kebo anu mana. Bos Mujid. Dumpan
Mama Irong, Mama Adel, di atasan di baret. Ari Mama Iroh ayah. Mama Iroh pemangku hajat. Daun kiri, Mama Iroh. Mama Irong, Mama Iroh. kembana umnya garong uning. Ari Teteh Ade ayah. Teteh Ade. Mama Adel, ayah nanti sisi Didin. Panotan imung. Bos Haji Didin jagal Birawa. Bos Haji Didi jaga Pirawa Jakarta. Gedingan Solaya Panotan Rambel Didin. Mama Adel ngabibita Can gajihan di Bos Haji Didin. daun kiri sisi kawin. Anu biru. Aduh ampun takdir tempena dibung. Bos Jajang, Bos Abang Hejo mah. Panutan imung Bos Jajang, Bos Abang basa Hejo. kuringan nyawang. Bos Jajang, Bos jajang bos sambal kejo mana panutan talambe. Ari Pak Haji Didi pemangku hajat. Ayah. Pak Haji Didi. Peti Pak Haji Didi. Pak Haji Didi. Pak Haji Didi. Pak Haji Didi. Pak Haji Didi pemangku hajat. Pak Haji Didi Sepi pemangku hajat. tanya suara hariri Ibu Bos mata Adut. beriwang. Ibu Bos Adut. Ibu Bos Adut. Bandar Kebo. Alam edan Bandar Kebo. disanding bulan purnama. Bulan purnama Bos Adut. Zipe Bos jepe Adut. Bandar Kebo. mata petang Bandar para Kebo. di pawanangan. Boleh. Di pawanangan penting eta nunggu kembang. Bos Haji Didin jagal Bilawa anu royal Sasara lapang sor kapayun Bos Haji Didin jagal Bilawa disarengan Bos Adut tujuan Bos Haji Didin jagal Bilawa anu royal datarang ngidul nilang imang hitung lengkung seduk katutu Ibu Kadus Bapak Kadus kapayun ngalir Ibu Kadus papaya Bapak tapang Kadus kapayun bola aja kagedang Bos Haji Didin Bapak Sutung kapayun disarengan Ibu Kadus hari tak datang bos dolai ukur lempongan ruk sakit juga Bos Haji Adut Bandar Kebo pentingan Bos Haji Adut penting Bandar Kebo impian anu saya ditabar Ibu Bos Adut Ibu Bos datang Adut aja kaya Ibu Bos Adut Bandar Kebo anu royal penting Ibu Bos Adut Ibu Bos Adut Bandar Kebo Bos Haji anu royal Gusti Pati Bapak Sutung tanya suara haririk otak ngeriwang Bapak Kadus Bapak Kadus Bapak Kadus alam anu royal edan disanding bulan purnama bulan purnama Bapak Kadus simpe anu jam royal Gusti Pati mata royal petang lo para di pawanangan di pawanangan
para lapak Bos Ade, kudu dijuk-juk Bos Ade, Muncul Jaya, Royal Deui. Bos Ade, Muncul Jaya, dataran Royal Deui. hidup bilang imang gitu Bager Deui, lembur sayang Deui. Bos Ade, Muncul Jaya, mah. balik kali Bos Ade, bapak ya tapak Atuh Royal, jok anjok sayang Deui. kagedang Bos kosong Ade sayang, atuh tumpuk nuhun nuhun. pentingan Oh, urang hari tak datang Bos Haji Didin ukur jaga Belawa. timbangan Bos Haji Didin hidup sakit jaga Belawa. Bos Haji Didin jaga pentingan Belawa. Abdul urang Wakarta Bos penting Didi impian satu inti nabar datang cahaya Bos Adut Bos Adut Bos Adut Bos pernah Adut lepas cerita dosa anu simpati Bos Adut panjang tanah sauyunan Bos Adut pemangku hajat Bandar Kebo terpikirkan ke awal pemangku hajat Bandar Kebo sing alunya sapi ulungan Ari Bos Dolai Bos Muda ayah Bos Dolai Bos kan Muda angkang sakti balang Bos Dolai Bos Muda sakti Jakarta balang Teteh Yuni Teteh Yuni Ibu Bos Dolai Teteh Yuni kata ngalamun Ibu Bos Dolai pagi Teteh Yuni Ibu Bos Dolai Teteh Yuni Ibu Bos Dolai anu simpati Teteh Yuni Ibu Bos Dolai jadi Teteh Yuni Masnya cari. Teteh Yuni Purwakarta istimewa masing eling berapa Purwakarta istimewa Teteh Yuni Purwakarta Teteh titi subang anu baru Purwakarta anu simpati Teteh Yuni kadu angkang sok dibelah suka teuing ngalamun Teh Yuli Alaratul Batana pegaturian age boy suka diberi kupati Teteh Yuni Purwakarta lain istimewa. daerah Teteh ku Yuni bantut Purwakarta jadi istimewa. orang Teteh Yuni ucapan sapi wir hiji beda abdi jadi randa deui Teteh Yuni abdi Purwakarta ngarasa istimewa. Teteh Yuni Purwakarta lain istimewa. tangan percaya Purwakarta Teteh Yuni segala Teteh Yuni kepada Purwakarta abah gede ada banget Purwakarta sadanya bangsa gusti Teteh Yuni tilu Purwakarta kali istimewa. jadi Teteh randa Yuni Teteh Yuni pengalaman rupa-rupa ala katung ala kaping katung tayang kesaruan Aranda. mimitin Aranda Bekel Cilanda penting jadi randa deui jadi randa Ari Bos Randa Bekel Cilanda ayah Bos Randa jeung tibakan Cilanda dinyanya Bos beri Randa Bos Randa Bekel Cilanda Bos Randa Bos Randa jeung tibatan iman-iman sampai Bos Randa Bekel mun dipikir penting jadi randa baik resikona dipikir cecap awewe Hey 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 bos dolai anu bagus anu mangan pengalaman jadi randa di luka kape oke cananya anu nyenangkeun alam Bos Ajam mending bebas rek Jipro. aya rintangan Aja
Rasikona cuek Asuba Ajam NG Pro Bos muda jadi rada Garuk Ajam panalama NG Pro Asuba Ajam Mape NG Pro taya Bos muda dosa Ajam NG Pro Bos muda kurnya mimin Asuba Mending jadi randa deh Jadi randa dilupa Arya Abot Jadi Jangan sakit bersama Abot nyeri sakit bersama Maka bertahan Jangan tibatan Kita iman sampai hati Mending pikir Ternyata diranda baik Resikona Dipikir cecep awewe Abang gede Boga rasa Anu bahagia Pengalaman aja Ari Abah gede, boga rasa, iya. Abah gede Kabe boga rasa dan anyang anu ngerangku Abah gede boga rasa bebas si cangor Monte anyang Arawang Abah gede Resiko si cangor Arawang Abah gede boga rasa si cangor Arawang Abah gede boga rasa si cangor Arawang Aduh Hey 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 kalian Ari Baba Boga ngarang teknik Rakyat nanti Ari Bos Edi Pro Ayah Aduh Bos Edi Putar Bos Edi tayangan Bos Enji anak Bos batu Edi Lakadan anak Asuba Ujang ajam Edi Pro Suara jernih Bukari Gambar jarang Harga Boga Ekonomi Garuk Asuba Bayar Patak atuh sedih Hey hey Pun hey pikiran nasib diri Dari paridu kasida Hey hey Tumpuk kembang dayang Kembang dayang Hey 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 Kembang berlambang Hey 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 Jadi mutlak Oh kuring luar biasa